Bon, mi no por tribi na bisa bo pa loke ta trata ta pasando mundialmente. E ta dificil pa mi por duna bo un declaracion riba esaki. Nos como gobierno ta besi lo maximo pa tene prijsnan abou, pero mirando e desaroyonan mundial e ta bay tin un problema hopi grandi. Ke men manera mi a bisa hoy ta trabounan nos mester crea cuponan di trabou pa mas hende, mas famia tin un entrada den un cas, anto asina ey nan por yuda mantene mantene e situacion den cas. Ke men awor aki nos lo tin cu bay bon conversacion, e minister di economia ta na aanzet pa wak kico ta e partinan cu e lo por trece pa un solucion. Manera mi a bisa caba, el a trece e nomber mi ta buscando basta rato, si como e yama demurrage, asina e yama caminda ta freeze sigur prijsnan pa un periodo. Esey ta un di e stapnan cu nos por hasi algo kuné. Pero lokual si mi por bisa bo tambe ta ku awor aki mundo a mira ku lo no por depende hopi mas di aspekto di di krudo aki pasobra kada bia ku lo tin un guera esaki ta subi, anto Kòrsou tampoko no tin mag di keda afó pasobra nos lo tin ku hasi uso mas di lokualnan ku nos tin ku ta bientu ku solo pa akinan nos trata na tene e preisnan di di koriente i tur e awa i tur e otro Productonan cu ta wordo produci abou, anto asina e pueblo por haña un alivio. Ke men, awor ke lo tin cu tuma decisionnan grandi pa nos bay den e direccion ey, anto asina ey nos por yuda mantene. Pa mi por bisa bo n'e momento aki cu ta bay tin un bada di prijs, esey nos tin bay deliber'e, anto lo mi tin bin bek cerca bo.